Kuɲanti, yo, ado Ar, i kuɲanti, waca soninkonŋa, soro xoro ani, i gidi xottu xoro a, i ɲime ŋa, ɲime ke, i ɲime an tonten xore ɲani, gelli ganni, ke ɲani, i do tu, waca nanti, waca septembre su le 25, duna mumancu, i da ken kota kino, ya funi ken. Donc, ken ni fi xore ya. A xa gana fay duna noxo ke, xannu ŋa i na ngabo. Hein, je pense que an pumu bujune. Hana tuti duro fe. Donc, soninko, hana tuti, donc, o na me raga, soro xoro ɲanoyi. Alors, duna terene kam moxo. Lenki kota ke, fo wono ŋa i da ko nanti internet. Mpaga fonne konne ke ɲa. Après, nari immigration ke na fonne ko, o na Kumba Diouf wara, bayre a ya gollendi ke ŋa région ke noxo ŋa, a xa nan kata fonne konno, haro ga traduire niya. Bon, internet, hagana mugu i ga na ti internet. Internet, anglais toxo ɲani. Anglais toxo ɲani, xotu filli a na noxo. Inter ado net. Inter ke, a ya wureni interconnexion, c'est-à-dire na fonin tukka tukka me. Net ke, ke ɲa wureni réseau, c'est-à-dire, a na xo maramaɲa, jaman ka fompo. Donc, i na kuɲa wutu i ga ni tukka tukka me, duna muma noxo, ke ɲa toxo ni internet. Maintenant, président ke ga da ko moxo, maintenant to na Google xibare ke ko. Alors, Google, a xa a kafini internet ke ya. Golɲanpo ɲani, a ga kafini internet. Bon, sere gabe, an ga na ti Google, bon, a xa a giri ti do quoi. Alors, Google, toxo ke, a bange 1938 ya. 1938, i ga tini kube nda mathématicien. Mathématicien nu ku, i ya ŋo ɲa ti ke ŋa. Toxo fana ke, ken peti Google. A toxo fana fana ke, ken ni Gogo, eywa. Yo. I na ke réglé, hein? C'est bon? On peut continuer, hein, c'est ça? Président. Voilà. Donc, Google, a toxo fana ŋa, a toxo fana ni Google ya. Donc, mathématicien ni, i golɲanpo ɲani. Alors, Google, kube ni ga xara i ga mathématique tu, c'est 10 à la puissance 100. Donc, c'est un nombre qui est colossal. Nombre yogo ani, nombre ke a gabe, gabe, gabe ɲani, pour an nante an ga konno milliard, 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 milliard. Alors, c'est difficile. Donc, mathématicien nu ku, alors, 10 à la puissance 100, ke ɲa toxo ni Google. I golɲa ti ke ŋa. Maintenant, informaticien nu ku, be ni ga da Google yi me bagandi. Donc, en 1997, i ga da Google bagandi, i golɲa ti Google ke a fina. Mais, i étudiant yogo, i ga ta na recherche ni ndebori. Nanti, est-ce que Google toxo ke, internet ke noxo ŋa, yogo ma wutu, a ga golɲaŋa teyi? Ken étudiant, a ga golɲaŋa, a xusa trompé. A juume, au lieu que a na safa Google, a ken xusa safa Google. Alors, a ga trompé, i xara moxo di ga da wori nanta trompé, nanta juume, i da fay a ga juume ti fumbe, i da ɲi janka a ga juume ti fumbe, ken toxo farampare ɲani, ke ɲani Google. Waca i ti tonŋu ɲani an juume, xa an juume ye ke a do ku nafa bayri, au lieu que o na Google wutu, waca o na Google ya wutu. Donc Google bange kundu ɲa. Google ni mani? A na xo mara. An ga na marani ŋobu ŋutu, marani ŋobu gobu ni tuku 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 me. Marani ku noxon ŋa, maro ŋa yi, yille ŋa yi, sukara ŋa yi, diwlin ŋa noxo, kafe ŋa noxo, fotana, kummeni gobu gobu, mara su xalle ŋa noxo. I ga na kuncu tukka me keta, ke ɲa ni Google. Maintenant, marani ku, Google marani ŋa, yigande nta noxo ŋa, mais information ni ɲaana noxo ŋa. Donc, tuwaaxu ɲaana noxo ŋa. Mara su, duna tuwaaxu ŋa, hadamaren fo su ga duna noxo ŋa. Na wutu kan xote, ma ɲiɲan xote, nan dangi ti hadamarenmu, yittu, a gundumpo, a fuɲe, a ji, fofo su ga duna noxo ŋa. Ɲiɲan xote ke do kan xote ke naxa, a do tuwaaxu su ga da batte ŋa, i da suro ke mara noxo ŋa. A toxo ŋa ni Google. Ke ɲa ni, an ga na ordinateur, an ga na katu, na lo Google noxo ŋa. An ga lifi fofo su duna. A ɲa dinan kille, a ɲa science kille, a ɲa histoire, a ɲa élevage, a ɲa agriculture, a ɲa eaux et forêts, a ɲa santé xibaare, a ɲa éducation xibaare, an ga lifi fofo su duna. A wa noxo ŋa. Donc, ke ɲa ni Google, waca, i ti, o na ɲaana kan moxo soninkon xa, o tuwaaxu ke, a do o xanne ke, be o ga da xara, o ga da safa. I ga dunŋo danŋa, bayri Dakar, hagana daga Dakar. Université Cheikh Anta Diop. I faga soninken xaranŋundini no ŋa. Gouvernement ke dunŋe, na académie ntaxundi, na codifier. Donc, soninken ŋa a ray safene. I be ga na lifi livre ncafana kitabe, Alla safana soninkan xanne. An do duna mu manna me famuna, bayri i do codifier. Donc, ke ɲa ni, i ti o na fay, soninken ŋa go, comme i do codifier. O na ɲaana kan moxo waca, o xa, i be ga na soninken xara. An ga na daga Google ke noxo, an ga na katu, an ga lifi fofo su, an xa na kata tunu. Voilà. Donc, ke ɲa ni, i ga ti, hagana programme ke fay, i ga ti googlisation de la langue soninké. Donc, ken ŋa, je pense que représentant APS were, a ga na daga magadi i rapport ndeburi, il faut que i na ken moxon paya. Na tuti, hari académie ga nta France. Yere o jawanu ŋa, i joppe académie ni cigindini. Donc, académie ni ŋa yere, Soninkan Académie, wati o na fayini ya, comment harmoniser le vocabulaire. Donc, soninkan xanne ke, a do fumbe ga duna noxo ke keta. IA nu ku do, ordinateur nu ku do, logiciel nu ku. Bon, o na ɲaana kan moxo, o ni harmoniser sur la base de la codification. Donc, APS, golli dinka fagi maxa, pour i nan kato de mane ken ŋa. Ken ni googlisation ke ya. Bon, ken ga na dangi, ken ni immigration ke ya. I da ko nanti, immigration ke, vraiment, a da fo gabe nafa. Alors, xeeri be ga da batte ŋa, an nta ɲemene. A xeeri ŋa be ɲaani. Duna muwa, a ɲa soninke, a ɲa chinois, a ɲa français, a ɲa allemand, a ɲa japonais, a ɲa russe, a ɲa américain, duna a su tele immigration ɲa. Duna jamanen nta immigration ga nta yi, a su tele tout. Kota su hadamarenmu ɲangili jamanu, i ga tele taxu jamane tana. Yo, i ga tele ti fumbe kuna, a sababu nga be ɲaani. Yogoni daga fo muri, yogoni daga imare mumbange, yogoni daga xara, yogoni daga noxu bayre, ken noxu a liŋi danŋa. Donc, ken me gabe ɲaana duna an nta ɲemene. Xa o ku noxu ke, ken me xa way. Bayri sere gabu, i wotele jaman palle, kota su, i wotele yo goɲaŋano i na ɲa immigré ni, i na ri, i ni mare mun nafa. Mais xa immigration ke, noxun be ga ma ɲa, ken ni i ga ti fumbe da immigration irrégulière. Voilà. Wala immigration clandestine. Ken ɲa ni bone ke no ɲa, no ɲa ma ɲa. Ken ŋa a na kalle litini kani noxo na lemunun kari. Ken ŋa a na kani ngurjana na lemunu na sanku. Ken ŋa a na ɲaana o renmun ŋa i ni raga do killun ŋa, killu burun ŋa. I na fo buru ɲaŋiya. Ni maltraité. Voilà, donc ken kille a ma ɲa. Maintenant, ken kille, i do ko tuwanon do koy, killen do koy, nanti a jogini fini sikki. Fini sikki. Voilà. Peut-être foni wo i ga n ke. Fifana ŋa. Alors, i ga na ti immigration irrégulière, ken ni an bagan jamaane ŋa, an muxuntan bugu. An muxuntan bugu frontière. An ma dangi ti poste de contrôle, an ma visa kita, kayiti siren nta maxa. Soron da n xaro, i da n xalisi ŋutu, i na lo furen noxo, i na lo otoni noxo, i na n cetundi motoni kamma, i na n bagandi ti gunne. Donc, ken ŋa, fi burani, Alla ga no limunu kisi ken ŋa, Alla ga no tanga. Ken na maxa daga kane. Bayri, il faut gabe, i ga na ken killi bure wutu, a ga n gaba i nta kiɲene, i su kalle killen ŋa. Bon, a fillanden ŋa, Alla killi bure ŋutu. An na daga, an na ro wondi jamaane. An ga na ro wondi jamaane, an ga muxuntan gol ɲa ŋa. Ken xa kefini immigration irrégulière ɲa. Ken xa ma ɲa, bayri i ga na laga kota n be ta, i na lono kaso ɲa, i na fo buru ɲa ŋa, i na ɲillandi. Sikkande ke ni mani, ken ni an da kayitin kita, an da visa n kita. Xa visa ke, an ke nta na xasu sikki a ɲaana, an nta na xasu a ɲaana, an nta na koye a ɲaana, walla xa an na xasu dantanto a ɲaana. Waxatin kiɲe, an bare yillene. An bare yillene, an toxo wondi jamaanu, an visa n xa ɲeme. Donc, ken xa, a kafini immigration irrégulière ke ya. Ken xa ma ɲa. Bayri ken palle, i ga na laga, i xenna ŋa, i na lo kaso, i na fi bure ɲa ŋa, an taxa ro ni jamaane. Bon, ke ɲa ni, immigration ke, nta latono ken ŋa. Wacca, o tini lemunu kuda ŋa, i na n duruxoto. I na n duruxoto, ganni ndo wacca nta baana. Ganni ŋa soron nan daga tubabun jamaanu i haju ɲa ɲi soro i ga gol ɲa ŋa. Xa wacca, ganni ŋa o ku ga ɲi duŋene gollu ku beni. I kulle munga balle, wacca i re munga i wo duŋene i wo gol ɲa ŋa ken noxon ŋa. Donc, ke ɲa nda ɲa, i jama lowe ŋa wacca xote ɲaani. An ga na daga no ŋa, an ga di simo moxon be, kundun pe. Donc, ke ɲa ni, o na n duruxoto, o na fay, o yimme jamaanu ŋa. O na ɲaana kam moxo, Alla no dema, o na courage kita, o na n katta gol ɲa ŋa yere, o na fo kita yere, o ga du suturini tey, o ga o mare mun cuturini tey, o ga jamaane nden ni kane moxon be. Donc, les jeunes aussi, may maxa, wacce solution ke ni ke ɲa. I ga tini fumbe da économie. Il faut qu'on a l'économie ɲa noxo. Économie be, a na katta fo kita. Bayri, tuwano ŋa ko moxon be. Économie ke, killu sikki ya ni. Killu sikki ya ni, il y a la production végétale avec toute la chaîne de valeur. Production végétale, a ɲa soxoye, a ɲa jardinage, a ɲa yittu loriye, a ɲa kemme fotana. Donc, an ga na ken kita, an ga da bagandi na fata, an na bireti ken ŋa, an na kata transformer ne, an na kata emballer ne, an na kata a transporter ne, an na gaga, soron na xobo, i na kata fo kita saxani wala boutique ni noxo. Bon, a fillanden ŋa, ke ni la production animale. Ken ŋa, donc, c'est la chaîne de valeur animale. Donc, fofo su ga ni élevage kille, na nani mara, na jaxo mara, na sugu mara, na selungu mara, wala kummeni fotani, kummeni. Alors, a do pisciculture, ɲexe, na ɲexen xa mara. Donc, ku, ken kille xawono ŋa, c'est la même chose. C'est la production, la production de bori, c'est la transformation, l'emballage, le transport, la commercialisation et la consommation. O ga na giri ken kille, killi sikkande ke, ken ni les ressources minières. Donc, orpaillage ke kefini ken ɲa, pétrole ke do gaz ke xa kefini ken ɲa. Mais pour an nan katorono kunŋa, ken chaîne, voilà, ma ɲa producteur, ma ɲa transformateur, ma ɲa commerçant, ma ɲa distributeur. Mais il faut que an nan xara, hein. An ga ma xara, a lantorono kun noxon ŋa. Voilà. Xaranŋa no, peut-être i ya ni entreprise ni ndebernini, entreprise nu ku keta, ku be ni ga ma xara, i na hawtu hana gulɲaŋi da. Mais hakku ŋa na xara, hada ken cu faamu, hada formation kita. Be golle ke hara deberni. Donc, pour l'APS, là aussi, je pense que nous pensons que l'APS a un devoir de venir appuyer les communautés ici à la base, construire des salles de formation, donc des centres de formation, voilà, dans tous les domaines, pour que jeunes ni nan kata formene. Ensuite, o ni dema, parce qu'il y a beaucoup de projets de l'État, hein. État ke a yi financé très bien. Il y a beaucoup de financement de l'État. Hein? Donc, i na organisé, on va les formaliser. I ga na formaliser, i ga former, ils peuvent accéder à ces financements de l'État et pouvoir travailler. Voilà, dignement et avoir de quoi vivre décemment et pouvoir être riches. Parce qu'ils pourront économiser de l'argent, ils pourront avoir des revenus, voilà, qui peuvent s'accumuler et qui peuvent être diversifiés. Donc, i nan kata fotan deberni. Donc, wacca ke ɲa ni, o na nduru xoto, o na me raga, lemunu ŋa, o na ko ya nanti, o jamanu ŋa, o ra yi réussir ni yere, parce que hagana jamane ke mu mampay na tara. Soninkan lemme be ga yere, i ga réussir, i ga do fo kita, i ga du wutu, i ga i mare mungutu, ante ɲemene. Voilà, kuni exemple ni ɲa. Donc, kende koy nanti, soninkan lemme, Alla toxo yere, an jamane noxo, an na fo kite yere. Donc, o nduru xoto ken kille. Voilà. Donc, présidente, xa bugu aba. Voilà, donc, je ne sais pas qui assure l'intérim, parce qu'il y a Madame Koumba Diouf qui va certainement dire quelques éléments, voilà, de sensibilisation par rapport à la migration irrégulière. Voilà. Hein? Oui, je ne sais pas. Qui peut modérer? Oui, d'accord. Voilà. Ok. Salam alaikum. Madame, on va vous donner la parole. Comme ça, après vous, votre jeune frère Biavi, il va, ensuite, après, on va venir à l'autre, on va Voilà, après, on a traduit, voilà, après, on a résumé. Voilà, merci. Comme je l'ai dit tout à l'heure, je représente le CAOS, le Bureau d'accueil, d'orientation et de suivi des Sénégalais de l'extérieur. Donc, nous sommes la structure du ministère des Affaires étrangères, particulièrement la direction des Sénégalais de l'extérieur. Le CAOS Tambacounda, que je dirige moi-même aujourd'hui, couvre les quatre départements de la région, comme Bakel, Goudiri, Tambacounda et Koupentoum. Donc, nos missions respectives sont l'accueil et l'orientation de ces migrants de retour-là et également l'accompagnement à la réintégration de ces personnes qui sont parties en voyage et qui malheureusement, il s'est trouvé que ce voyage-là n'a pas abouti, ou bien ces personnes-là sont retournées volontairement. Donc le CAOS est là pour vous accompagner dans vos projets d'insertion à la réintégration. Et maintenant, parler de la migration irrégulière ou bien clandestine, c'est également passer par une sensibilisation. Sensibiliser les jeunes à ne pas partir, c'est également sensibiliser les mamans, les mères de famille et les parents, en tout cas. constatera globalement que la plupart, ce sont eux qui financent ces voyages-là. Et malheureusement, j'ai un peu compris, il y a le doyen Tandian qui a expliqué tout à l'heure que la plupart, durant ces voyages-là, ces jeunes sont violentés parce qu'ils prennent les routes et on sait tous comment ça se passe sur les routes-là. Et également, il y en a qui prennent la mer. Et en tout cas, tous ces circuits de départ sont des circuits dangereux auxquels l'État, en tout cas le gouvernement, essaie d'apporter des solutions. En quoi faisant ? C'est-à-dire inciter les jeunes à faire une formation professionnelle, inciter les autres à entreprendre, également financer les regroupements de femmes pour qu'au moins ces personnes-là soient résilientes et que ces personnes n'aient pas la vocation de partir, en tout cas, dans ces pays-là où ils ne sont pas bien accueillis, ou bien qu'ils fassent des départs qui sont pour l'essentiel dangereux et auxquels nous essayons en tout cas d'apporter des solutions. Et c'est pour parler de ça, parler également de cette dynamique que l'État du Sénégal a mise en œuvre, qui consiste à appeler la diaspora. On sait que dans la diaspora, il y a une forte communauté de Soninkés qui sont présents dans la diaspora sénégalaise. Et l'État, là, récemment, le 17 décembre, on a célébré la journée de la diaspora. Et à travers cette journée-là, le gouvernement a appelé cette diaspora-là à venir propulser ses efforts de développement. C'est pourquoi tout à l'heure, Doyen Tandia a appelé l'APS à venir soutenir leur localité, soutenir les efforts de développement qui sont, en tout cas, qui sont en train d'être mis en œuvre dans les différentes localités. Et c'est pour ça que nous sommes là, en tout cas, le BAOS se positionne comme ce dispositif qui est prêt à vous accompagner techniquement et qui est prêt à vous fournir, en tout cas, les moyens à notre disposition pour la mise en œuvre de tous ces projets-là qui vont venir et qui vont contribuer à développer la région de Tambacounda et en quelque sorte freiner les départs qui sont nombreux dans cette région. Donc nous appelons les parents, nous appelons les jeunes à vraiment éviter de partir à l'aventure et l'État va continuer en quoi faisant faciliter l'obtention des visas. Les gens partent pourquoi ? Parce que c'est difficile d'avoir un visa. S'il y avait la possibilité d'avoir un visa, en tout cas, si la procédure était facile, je pense qu'ils n'allaient pas prendre la route ou bien prendre la mer. Et là, il y a la souveraineté des États qui fait face, mais l'État avec ses partenaires, le ministère avec ses partenaires, ils vont travailler pour faciliter en tout cas l'obtention de ces visas. Et également, nous avons mis en œuvre la migration circulaire qui vient un peu apporter une solution à cette migration irrégulière. Cette migration circulaire consiste à prendre des jeunes, les amener en Espagne, ils vont travailler, ils vont retourner, ils vont amener de l'expérience, ils vont également amener des moyens pour mettre en place des projets entrepreneuriaux. Donc c'est tout cela où l'État est en train de mettre en place sa politique sur la migration qui consiste à assister les familles vulnérables, qui consiste également à ouvrir les moyens aux jeunes pour qu'ils puissent rester au Sénégal, parce que ce pays-là ne peut pas se développer sans les jeunes. Donc nous vous appelons à vous rapprocher des services qui sont ici à Tambacounda. Il y a beaucoup de services, il y a la DER qui est là, il y a le 3FPT qui offre des formations professionnelles et techniques. Il y a le FONGIP qui est là, qui vous offre une garantie pour mettre en place un financement. Il y a beaucoup de structures qui sont là. Approchez-vous de ces structures, approchez-vous du BAOS. Nous allons vous accompagner à rester, à vous développer, à être résilient et également à ne pas penser à aller à l'extérieur. Merci beaucoup. Assalamu alaikum. Bon, madame, je vais essayer de résumer, ok ? Parce que ça me sera un peu difficile de passer beaucoup de temps sur ce que vous avez dit. Soninkan xanne ya. A ke payere ti Baos toxo ɲa. Donc, Baos, i me yera brûlé dans les quatre départements. Ken ni Bakel, Goudiri, Tamba, ado Kédougou. Bon, i ku i me yera pour na jeune ku accompagner, ni dema. Ado ku beni xadi i gadi raga Europe ni rapatrier, ni ti Sénégal, ni dema, ni accueillir, ni accompagner, ni financer. Ni dema kati formation, ku be ni formation professionnelle. Bon, ken danŋe pala ay gamge demi kata xa beni gani sarano, parce que le mutu na voisine, anan gaba sarano yaxaro kudo sarano yuku, ya ni financer. Donc, ay xa ɲaagana nanti xana maxa ke voyage ke finance. Xa ga na finance na ɲa voyage be ga tengana kati avion. Mais pas i ga rono kati ke fure. Parce que dono nga i nda jofe comme Père Aziz ga ko mo, i nda jofe. I ga ma sanku kilenga. I ra wera gana i ga ni raga, a xa i ga ni raga, i ni roni prison ko i na gola ndami ci ɲa. La, ay mula xana ke xa éviter. Donc, merci pour les conseils. Ken na ɲen pala a ti, oui. D'accord. Ken na ɲen pale a ti, i da journée ndeberi diaspora ke journée i fête yere. I da la message ɲa lancer kati diaspora dugu nanti i na li i na dimile ke i na Sénégal développement ke fuki na li i na soutenir ya. Donc ce développement là, ça ne pourra pas se faire sans eux. Ken xa na ɲen pale a ti, Baos ba fournir les moyens. Baos yo, andu moyen ke, andu ko kan mo sey kan. Bon, golɲamponi. Golɲamponi, voilà. Baos yere, pour na golɲamponi ni jeune ni, beaucoup jeune ni. Donc, c'est pour les jeunes, il faudra na tout faire pour an na kati Baos ko. Soit an da projet ou bien an da an xaqile na kati Yalla, ou bien an da sere mura kata ngori akani. An ga na daga dono, i ga na dema, Alla dungen xama. Bon, ken da ɲen palle, oy yaxare ken na warini. A ti, a do xati a ti FONGIP yere, pour na financement kini jeune ni. Jeune, i ga na ti jeune yugo yaxare, a suwe. D'accord, ken da ɲen palle, oy parole kini, ŋamula xana soxon ti madame moxo siri, parce que a di ta jani. Ken da ɲen palle, oy parole kini o jeune frère Biagi Silla. A xay digamunu immigration ke xibare. Biagi. Bon, salam alaikum. Awa jaman su ko yi ti toxondi jamu ŋa. Ba présence ŋa gontan di moxo siri. Ala ko i nan ki festival ke, a suri ki te londa na xo ŋa. Voilà, o na digamu ŋa Madame Diouf kuɲini, a do doyen Tanja, a do Diawara, wa o kuɲini do adjoint de la maire, a do Kande. Voilà. O digamu no immigration irrégulière ŋa ma, i na ki immigration clandestine. Gandi ŋa ya fi ke ɲimen ki immigration clandestine. Mais da hay mo ali mo be atu. Bon, a ko ne ma haramparo, an ga ko na yo, a wara yo kun versene. C'est de changer na haramparo inta, na ɲa immigration irrégulière. Bon, o la constaté, a wo debu ku noxo, surtout Soninkara. Immigration ŋa droit ɲa ni, ko droit ɲa tanja ŋa da ko moxo be. Sere da nte, sere da ŋa na nta voyager, c'est impossible. Droit ɲa ni voyage ŋa, sere su kamma. A moyen ŋa na maxa, sen ŋa maxa, an nan daga. Mais an ga na ɲa, an na ɲa kille, kille be a kille kulle ɲa. O na exemple ŋutu debu kulle ŋa ko dali. An ga na ro debe noxo ni. Debe ŋume manxiri, debe lomu manxiri. I da ŋa da ŋa yala na debe noxo ni, i kan na ŋa. Soit i na daga déclarer debe gumen bane, a o da waro debe no da, awa yala yala no panu. I na kinda. I na tinda ngira no, an giri no. I ga da giri no de, i na kiɲana mina fanka. Voilà, a na wo kunni, an ga na ro wandi jamanen. I ma visa kina ŋa nan kanal. An giri ti kille, kille be a wuro du kille ɲa, o so ni ko ko no wuro du kille. Din kille ke xana ke ɲa no. Allo i jamanen. I gu, i dan tirindi. Autorisation sunta ma kebe ga londi jamanen no. A na problème kita, i na lagana, douane ga da ko moxo be, i na lagana, i na texe, i na rapatrier na. Xono ay golli de France le gola gani papier di maxa. I ga golli no travail noir, c'est difficile. Alla golli xaso na kara, an xalisi an ta kita. Kira golli ti gumanen kayitinga, xaso na kara, a na kitini xalisi na mani bokari, rien, na muɲina re. Kemme gabe bo karamu, a ɲana do kebe ga debi bane ɲime da na ɲanga, Alla de yo tes bokari. An ga ke suni kuyi, a na tora ɲari ni katta. Donc, wala constater ay, départ gali way, o sarano ay. La plupart na, a na yaxare ŋa la daga, a ni kamu ŋa ga, a ni kini remme ŋa. A na wala jinkille. Parce que lenko daga na kana visa bangan 6 millions, 5 millions. An ga tenga c'est trop. Ke ɲi an ga na kin sere ŋa yere départ ne, a ray golli, an entrepreneur, a na wo kita. A da duna hatay. Voilà, an na daga an kamu ŋa ga, an ni kina lemme. Wala na sumundi banque ŋa, an na kina lemme. An da risque ɲa wutu. A lemme ke hala. A do jote ɲa. Soro su ma giri jingille ŋa, a ga ti dangani, a ga ra nta rano, i sa rano xiri nan ke o ha jinya kama. A paxile nga taxu. Wuro mu ma ɲini jote ɲa, ke koy ke mo tanka nga mo wuna ka sire kiɲe, a ɲini jote ɲa no. Mais a ga na kille be ga ni kille xulle ɲa ni, jote nta ŋa, a ga lemme nga na biya ngi ta, an kontan na. An se wara nga tanka a ga na gira sire kiɲe. Jingilu go kuni wayo, o na hay, o na kun toxo no. O ga na wure kamun killen kita, ke ba tu voie légale ne daga. Amma voie légale kita, taxu ye. I ma ta ngana tere, an ga ho kita, Alla ma ken ko sulu sula. Yogo no ya tere, Alla ma ho kini. Ya ino ido, yogo. Sabati, a na ke ɲama. Sere nga katu ni noxu su sabati, an ga na sabati tan, an nan duna hana. An ga na ra ɲimen ni nanti ke ga yere, nga Tamba wala nga Kara, nta ho kita. Tant que nga ma daga France wala Amérique wala jaman pale, nga ma daga nta ho kita. Kon an ke yere Alla te ho kita. I ga da ho su kina, Alla nta réussir na no. Parce que ke be ga ma. Il faut que an na, ah oui, ke ɲa ɲama objectif nga, il faut que an na kiɲe no ɲe. An ki nga na kiɲe nga kite. Kon an ga na kite kiɲe no, an ta balla golle su da wat. Parce que an ga munda na kite no. Kon an ga na ke objectif ke na ra ɲime ke, nan taxu ye, na ke na ba nan golla kama. Alla fo yo da. Nge be ga diga mo xara nga. Victime ɲa ni nga, ndangi ti wulu de kille. Ndaga, no malinga. Nga ra ko moxo be départ nga rek. Lo wandi jamane, visa nda maxa, risque su wala bate. I di laga i di rapatrier, i ga di rapatrier ngari. Mais j'ai pas croisé les bras. Hadama me maxa tan, mperde kere de ngana tan, ntaxuna wala na demande ɲa dugu surunga. O hay jamane, duna ke be len ko dal. Sere maxa taxu ni jikko lo sere ngana kani ndema. Ken ni gandi ɲi. Gandi ɲi taxa sasa, sasa xali. Kiye su di moxo ɲa. Gandi ŋo a na sere ŋa la, a na kanu ɲeri wutu. Sere bane kanu ɲeri a na su wutu en charge ŋa. Bote tabaka. Mais lenki ko danda waxinu ɲina saxe habe. Inta me wutu. Surtout kene kina kabu ŋa ŋo. Sere ma gi jikiro sere. So sugare an na xata ɲimme danga. Yaxare, yigo, an na xata ɲimme danga. La plupart, ke be kon hayo karan ko yaxaru nanga ni ti Alla da ɲa soninko ti terende ɲi. Yaxaru ɲa na kanu. Ila ma ni ti kaga suro yaxare. Kon debe xaga suro yaxare. Yaxaru xana xere ɲa, xana GIE ni créer, xana groupement ni créer, xana formation ni bénéficier, xana ngolli, xana ho kida. To wuɲeni, nkina France, awa Amérique, awa manda litindanga. Mais manda garanta su couvrir nde. A gara rite o rite xaso nga, ho wada manke na, i ɲime tele ke mu. Mais ɲime gana i golli ni, xawa me de mana. Kenya parce que kara ya xawma la plupart, i objectif mani, nda xaalis nda ga bolo ko bo. Dara bunu. Kuni hoy, hadama de, an ga na an xasu londi, a ra nu hodi, a ga kebe kinna, mais an xasu londi ke hodi, kebe atu. An na taw xaso nga, hay gole an da kinna, na xasu nda ken. An da fa. O na mentalité ni ku changer. O na me consommer mara kindi surungama. Ku beno xaga di immigration irrégulière ke. I na bugi hakkile nga jeune on taxu. Alla do o feti, o xeeri ti ɲiɲe nga. Fankanga nga, a ɲonki canden, o sundanga. Pourquoi pas, mannan ka bana nga da golle. Soxe feti na ki xaxo bane nga. Ay xaxo dangi hale. Kara gedenu mani mena, forage nu mani mena. Mais ke la rarement, an na wala kara ye lemena ɲugunu nga tiwa maraîchage dabar. An ga da maraîchage nga da yaxaru ɲa hadabar. An na nguti yaxaru golle. Be yaxaru golle. Golle sanga ho kitani. An ga xeeri kitana xo, ke la an kitu bi. Peut-être o ga na ko na développer tronga, digame la tuna. O na wara comme que l'essentiel ça a été dit. Bon, o na xa remercier. Yani maxa digame. Bon, xa tu maxa parce que le micro que mo du présenter. Ah, jume ɲa, parce que ke kunya ni ma wuro ni ma 2 heures du matin. Nga wundi, ndaga kunya de 10 heures midi. Au lycée commun. Protestant ɲa ni, ko ni Issa Kanté, sunu kale ɲa ni, protestant ɲa ni. 15 ans de métier, alhamdulillah. Donc, ku be ga tanga kati Biya Silla, ke duma tunanti, invité d'honneur du. Nga c'est élève nga kapé, a toxo ma di Biya. Ah, Papis, Papis, Papis. Kassim, Kassim Silla, voilà. Donc, tu vois, nga c'est élève ɲa ni, a fa que grand boubou blanc ke ro di doke. Donc, ken ni nga c'est élève ɲa, donc, ken sowe ɲa, quoi. Fierté ɲa. Donc, c'est ça. Ken na ɲe pale, o tangana kati troisième point. Ken ga ni l'éducation en milieu soninké. Donc, ken ga oy, enfin, Diaby, Sadia Diaby. Donc, on a dit après, pardon, excusez-moi, on a dit après, on a son voilà. C'est très important, l'éducation en milieu soninké. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. O na ti, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. O wa yigon da yaxare, o wa su kuɲini. Fofo ga déplacé na li tawe ku bido sikki, me ɲiyenŋa, o wa su nawarindini. Fofo gari xa, xasiru gari, Alla ga na be su sire sagandi, jamu do xeeru noxondi, xa dimbaye noxondi. O na kuɲinde ɲa, ke ɲani o professeur ŋa, a ga taxuno karanŋa, Tanja, Madame le maire, Raki Ba, o wa kuɲini moxo siri. PAOS représentante, o wa kuɲini moxo siri. Sukayna, o wa kuɲini moxo siri, a do Tante. O nta mungundo tamega ŋa, conseil départemental ɲani, a drotonten xani, soninkaxu ŋa. Présidente, a nta yere, xa a kuɲinde na Fanta Ndiaye. Chapeau, mana kufune ŋa yaxarun droxotonu dangani. Sukayna Dakuwari a digamen noxondi. Yaxarun kufune ŋa xama, xa kama. Kon, tuwawun ŋa konno chapeau. Xa o na soninkan xannen ko, ba o na soninkara yere. Ewa, i ga da présentation ke be kini ŋa, o na fonne ko, Alla ga da haqilinne ke be kinoyi, o na honne ko, o da tuwaxunne ke be a go maxa di, o na fonne ko a di. Éducation, mana, o ra wayi, a konna soninkan xannen nanti sirondinde, nda simma, tuwano ŋa yere, bon, i ga la wayi, bon, nde mana fonne. Bon, éducation ke ni tuwabun xanne ɲa yi, xa o xanne ŋa nda simma, hadamarenmen sirondinde, na hadamarenmen sirondi. Yo, ke ni maniya, sirondinde ni fannanu dantanto yi. Bon, xaranŋe, fannanu ɲaana yi. Xaranŋe, an na daga l'école ŋa, xaranŋe ɲaani. An na daga arabe ŋa, xaranŋe ɲaani. Yo, xa, éducation maxen pe ken baane. Yo, fotana ke be ga no ŋa ni, ke ɲaani na hadamarenmen jikkundi. Hadamarenmen jikkundi, ken na kaani ya. Parce que an ga na hadamarenmen jikkundi, a ga na ro xaranŋen di, mana a na hanki ta ke ɲa ti. Yo, xa ga na ɲi, jikku sire ga nta yi, an ga na ro xaranŋen di, a konto de. Ken bire, ewa, o ganninŋa. Bon, peut-être ken baxato kuma sare, xa ke ta, o ga mu ko xisunŋa moxo be, mare ɲa ɲa di. Mare ɲa ɲa di. Ewa, an ga na, ewa, xoxone, an ta gide toxo konno, a ti na tata. Nda simma xisunŋa yere wa ken tu. Ewa, yaxarun ŋi i kinanu topotono moxo be, ganninŋa a su wa ken tu. Lemunu, in xawa lemunu ga ɲi, mana ganninŋa lemunu ga ɲi xisun darono moxo be. A, hobu ke ŋa de. O ra lantatin nanti ke ŋa re lewu xa hobu ga ya. A su wa ken tu. Donc, ken bire, kunni, ewa, éducation nu ɲa yi, on xawa o na ɲille falle. O na ɲille halle. O na ken korosi moxo siri. Parce que o dimbayanu, xoron xawa, o na killi sire ɲa koyiya. Killi sire ni maniya, an ga hadamarenme, an ga lawa hadamarenme ndaruno moxo be. Na wutu an sarno kuyi, na lawara tananga. An ni su ɲa fi baane, an ni su ɲorondi. An ni su ɲorondi. An paba mellemma, an nan xawatini n paba. An ma mellemma, an nan xawatini ma. An ga na hayo kanu kullenki. Ewa, bon, xotanŋo kamma, ken ni maniya, mare. Yo, mare nta comme ganni. An ga na ti lemine dangani ke ɲa. A ga ke be jaabini ŋa, o su ni sarunu ɲa, o ken tu. An ga na ti ke golle dabari, a na daga fitana dabari. Bon, donc, ken bire, soninko, xoron sagi halle, xoron sagi halle, pour mona katu na du naha. Yo, parce que naha nta daga na mare n palle. Man nan dunŋe mare ɲa. Yo, ken bire, o sarana yaxarun xa, yaxaru, ewa, xa na duroxoto. Lemunu lenki i na xaya kitendi. Yugo xoore nta kanu sere, a nta dinbaya sere. Gollen na xaya maxa di. Ewa, o ga ɲaagana. Xornan sagi halle, o na o lemunu ŋa, o na, ewa, maren killen koyiya. Ken ga na bugunu ŋa ni, mana n ga ra ko moxo be xaranŋunde, ken ni fannanu sikki, an na xannen xara, an ɲimme xannen, an na xara, an na safa, na hangaya. Ewa, o na tuwabu nkiye ɲa di, o ranta tindanto o na wara, bawo o gol ɲampon ni ay. Donc, an na, ewa, al lembe ɲamari, ewa, a na lo école ŋa. Ken ga na bugunu ŋa ni, mana, o ga sare ke be di, ke ɲa ni o dina. Ewa, ganni ŋa, malisin ɲa ɲa yi. Xa hobu ke ŋa. Yo, xa keta, harsa, a wa dingiranu tananu yi. Ewa, lemunu ku benu ga xaraŋanu ŋa ni, an ga na fayi, i ya do jikku siren nan bakkanu ŋa ni. Parce que i ga na daga, ewa, i ga mayisi ŋa, ewa, xaranmoxo ŋa, a wi xaranŋundini fofoy, na la wara, na wutu gelli gollen banŋe, nan daga wara, ewa, jikkunde ŋa, i wi, ewa, i forcé na ken dabari. Donc, ewa, ken xa lenki ho bogay. Yo, ken bire, ewa, xorna fere ɲa, bo, o rante ti, o na ke suriti, lenki, xa xorna fere ɲa, o na, en tout cas, horiti, hibe gona han. Yo, o na ke ɲa conseil kinni, ewa, o maren soninko ŋa, soninkaxu, a ma jara nan sage di batte ŋa, comme o professeur ŋa, a da fo ka di yere, te bo, Sokayna, a da ho ka di. Ewa, n ga ke be konno, ke ɲa ni maren soninko xawa yere. Yaxaru, n ga, ewa, Sokayna digame ke, ewa, bo, n ga fo kapay. Do maniya, Fanta Njaay. Xorna nduroxoto, xorna raga o kittun pilli ŋa. O na nduroxoto, o na Fanta Njaay raga o kittun pilli. O ga axirin jaman ke be lenki. Sere be ga na ti nanti i wi ke naxana, i wi naxana ɲette pour ka ho ɲa dangani. An ga ma duroxoto, an ta wunen kita. Parce que, ewa, yogonu xa siginten ni ke yi, sere be siginten ŋa do jaman kane dagaye ŋa na tabo ga wure. Yogonu gollen ni ken bana. Donc, xoro na ke ŋara, xoro na ke ŋara. Parce que an ga na ɲa, an na ŋar jaxe ɲa roxono. An ga n xawa na hibe kita, an ta kital. Donc, sere be ga lawi ke be dangani, xorna kina ya, o na wutu da batte ŋa, ho ga na kita, an na ŋar jaxen kita. Xa an ga na bonondi, an ɲa perdi. Parce que an ga n xawa na hibe kita, an ta kita. O professeur lenki, o ga na wutu da batte ŋa. A ra wo kiɲana noxu di. Xa ga na o ga ma wutu da batte ŋa, o nta kiɲen no. Ken bire o ku wa perdi. Donc, xorna Fanta Njaay, o na rago kittun pilli. Lenki a ni o torosu ŋa. A ga torosu ɲaana, a go dangindini. Xoron dunŋe ke ŋa de. Alla nda kinay. Donc, Alla kuye. Mata ŋa ken contre no. An ga na ken contre, an da ɲimme a contre, an bara ɲimme ay. E xeeri ŋa quoi. Donc, o na digame nde hondi yere. Ewa, na panel ni soron su kuɲini na warndi. O mare me ɲiyer sasa Vieux Ndiaye. Bon, o da o me tu moxo siri, sere sire ɲani. Ewa, nke be ga sehene xana xa kanere. Bon, Sadia Diaby, nan xawa na présentation dabari. Yo, xa kita ma dangi, Sadia Diaby a ni n toxo ŋa. na Hamdalaye Tesa ɲa yi, Misira Jaxa commune. Voilà, donc, xa ga muku moxo be, mutuelle de santé. Mutuelle de santé, Tamba département, ɲa ni vice-président. Donc, ken xa ni, ewa, bon, a tu ɲugo yi, mana Soninko ndangani. Yo, ken ɲa ni mutuelle de santé, xa ga muku moxo be, sere gabe wotu. Yo, donc, ɲa ni vice-président départemental Tambacounda. Ken ɲa ni, o wa jaman su kuɲini. Yo. Yo, ok, d'accord. An da ko ɲa ko. Voilà, donc, comme mutuelle de santé, a ga da ke be ko, ewa, na ha xore ɲaana yi. An ga na ro, sada mbi cagaro na, dono kam moxo, an na an karten xobono 200 gode yi, an na an cotisation tuga 700 gode sine noxondi. An ga na ken dabari, ewa, sere ga na ɲi an ga na wati. An ga na daga hôpital nkanun ŋa, ewa, i na ordonnance ni safa na kini an ŋa, an ordonnance ke, i na taxandi, taxando karagi. Taxando karagi. An ken na taxandi baane a tugana, naxato, État ɲa na ken tugana. Mana, an ga na mugu mutuelle de santé, État ɲa ni quoi. Donc, État ɲa na ken tugana an dangani. An pharmacie, an ordonnance, a ga na ɲi, a ga ma xenpe hôpital ɲa yi, i ga da n dangini kati pharmacie ŋa, an ga daga no ŋa ni. An na ken, ewa, i na taxandi fillo. An na taxanden tuga, masana taxanden tuga an dangani. Donc, mutuelle de santé, an na haɲi gwani ke, a détail nga be ɲa ni, comme ke ta, ke gumane, bon, a ti na fonne sifa pour soro na famu. Voilà, donc, o ga na to na lo a détail, na détail nga be ɲa ni. Xa l'essentiel ni ku wa yi, i be ga na ro, mutuelle ke do, a do pharmacie ku benu ga gollini do me, mana, ken su sayene kayite na kini an ŋa. A do hôpital nu ku benu ga da contrat signé, bon, ken su kon nan dangani ya. Donc, an ta xota kita noxu su. Voilà, donc, ke ya ni, ewa, o na xenpere. Voilà, aha, bismillah. Yo. Ok, d'accord. Voilà. Professeur, a ti ni numéro n kini. Donc, sere be haju ŋa na ɲi file ranten ŋa, Alla wa in contacter ne. Bon, o na killen ko ya ŋa, an ga bakaru kille be. 77 784 07 50. Yo. 77 784 07 50. Voilà. Ke, ko, kima, a toxon kari, ke, voilà, non, non, Dawda. Voilà, Dawda Kamara, Gulumbu, a gollini Gulumbu a rajun ka ɲa yi. I na ti radio Tabajan FM TV. Soninka lemme ɲa ni, lenki o ra wa tini, a ke la wa yi Youssouf Sambala So remplacer ne ya. Bawo o wa tuwa o lemine ɲa ni, doroxotonte ɲa ni, a wa sikki Soninkon dangani wurondo kiye. O diwani ke noxon. A na, ewa, i golle ɲa walla nan kippe dan ken pajun ŋa gode kamma he. Donc, ewa, a na, ewa, an dema, a ga linŋa dangani moxo be, ewa, radio kan ŋa. Donc, ken bire, o da sere kita, en tout cas, sere be ga la wa yi Youssouf remplacer. Yo, an ga da ro ga konno. Voilà, o ga konno, o na tuwa. Yo, donc, o nta seheni micro ŋa kundu xawu, o ga kebe konno, ke ɲa no ŋa ni. Yo, jama na yanpa ti Alla di fare. Merci beaucoup. Yo, o dema numéro, o dema xa numéro. Voilà, voilà. 77, a numéro.